Revelashon 18, E kaida di Babilonia. Despues di e kosnan aki mi a mira un otro angel ta baha for di shelu, kende tabatin gran outoridat, i tera a keda iluminá ku su gloria. I el a grita ku un bos poderoso, bisando, Ate el a kai! Ate gran Babilonia a kai! I el a bira un lugá di biba pa demoñonan, un prizòn pa tur spiritu impuru, i un prizòn pa tur para impuru i abominabel. Pasobra tur e nashonnan a bebe di e biña di e pashon di i su inmoralidat, i e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat kuné. I e komersiantenan di tera a bira riku pa medio di e abundansia di su luho. I mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan, pasobra su pikánan a montoná yega te na shelu, i Dios a kòrda su inikidatnan. Pag'é bèk mes tantu ku el a paga, i debolbé na dje segun su obranan. Den e kopa ku el a meskla, meskla dos bia mas tantu p'e. Mes tantu ku el a glorifiká su mes i a biba den luho, dun'é mes tantu tormento i rou, pasobra e ta bisa den su kurason, Mi ta sintá manera reina, i mi no ta biuda, i nunka lo mi no sa kiko ta rou. Pa e motibu aki su plaganan lo bin den un dia, pèst i rou i hamber, i e lo wòrdu kimá kompletamente ku kandela, pasobra Señor Dios, kende ta husg'é, ta fuerte. I e reinan di tera ku a kometé aktonan di inmoralidat i a biba den luho huntu kuné lo yora i lamentá pa su motibu, ora nan mira e huma di su kimamentu. Nan lo keda pará na un distansia pa motibu di e temor di su tormento i bisa, Ai, ai, e gran stat, Babilonia, e stat fuerte! Pasobra den un solo ora bo huisio a yega. I e komersiantenan di tera ta yora i ta tene rou p'e, pasobra ningun hende no ta kumpra nan karganan mas, karganan di oro, plata, piedra presioso i pèrla, lino fini, púrpura, seda i skarlata, tur sorto di palu ku ta ole dushi, i tur artíkulo di ivor, i tur artíkulo trahá di palu masha kostoso mes, di bròns, heru i alabaster, kardanan di kané i speserei, di sensia, perfume i mira, di biña i zeta di oleifi, di hariña fini i trigu, baka i karné, kabai i garoshi, i esklabu i alma di hende. I e fruta ku bo alma ta anhelá na dje a bai for di bo, i tur loke tabata luhoso i espléndido a pasa bai laga bo, i nan lo no wòrdu hañá mas. I e komersiantenan di e kosnan aki, kendenan a bira riku pa medio di dje, lo para na un distiansia pa motibu di e miedu di su tormento, yoramentu i tenementu di rou, bisando, Ai, ai, e gran stat, esun ku tabata bistí na lino fini, i púrpura, i skarlata, i dòrná ku oro, i piedra presioso, i pèrla, pasobra den solo un ora, Un rikesa asina grandi a kaba na nada. I tur kapitan i tur pasahero i matrous i tur ku ta gana nan pan riba laman a keda pará na un distansia, i nan tabata yora ora nan a mira e huma di e kimamentu di e stat, bisando, Kual stat ta manera e gran stat aki? I nan a tira stòf riba nan kabes i a sklama, yora i lamentá, bisando, Ai, ai, e gran stat! den kual tur hende ku tabatin barku riba laman a bira riku pa medio di su rikesa, pasobra den un solo ora el a kaba na nada. Regosihá pa su motibu, o shelu, i boso santunan i apòstelnan i profetanan, pasobra Dios a pronunsiá huisio pa boso kontra dje. I un angel fuerte a kohe un piedra manera un piedra di mulina grandi i a tir'é den laman, bisando, Asina ki Babilonia, e gran stat, lo wòrdu tirá abou ku violensia i lo no wòrdu hañá nunka mas. I e zonido di tokadónan di harpa i músikonan i tokadónan di flùit i di tròmpèt lo no wòrdu tendí mas den bo, i ningun trahadó di ni un sort di arte lo no wòrdu hañá mas den bo, i e zonido di mulina lo no wòrdu tendí mas den bo. I lus di lampi lo no iluminá mas den bo. E bos di bruidegom i di bruid lo no wòrdu tendí mas den bo, pasobra bo komersiantenan tabata e hòmbernan grandi di tera, pasobra tur e nashonnan a wòrdu gañá dor di bo bruheria, i den dje a wòrdu hañá e sanger di e profetanan i di e santunan, i tur esnan ku a wòrdu matá riba tera.